Makanya urang beilmu ni pian hari-hari behinaknya gin pahala, guringnya gin pahala, masuk WC bepahalanya, duduk di warung bepahalanya. Urang duduk di atas jambatan bedusa, inya beilmu duduk di atas jambatan ni bepahala. Minapa caranya? Ha. Melihat orang nang buka aurat sakalihatan bekulingnya, ya Allah, berikan dia petunjuk, ya Allah. Beri dia hidayah-Mu, ya Allah, agar inya menjadi orang yang menutup aurat. Nah, itu. Jadi apa nang lihatnya mendoakan inya dan bersyukur inya. Melihat orang nang menggawi maksiat, alhamdulillah ya Allah, pian kada takdirkan ulun menjadi orang maksiat, dan istiqamahkan ulun ya Allah. Nah, pahala tarus. Ini kaya apa? Jadi maksiat dalam taat. Allah, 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 Allah. Nah, mudahan kita diberi petunjuk oleh Allah. La yasihhu li muridin qadamun fil iradati hatta yatruka fi'lal mubahati. Wa yuj'alu atau wa yaj'al makana kulli mubahin tarkahu ma'muran syar'iyyan an mandubin aw aula. Wa yajtanibul mubaha ka'annahu manhiyun anhu karahata tanzih. Watrukil mubahat, dan jar sidin tinggalakan gawian-gawian nang mubah-mubah. Karena menuntut handak mendapatakan tingkatan makom-makom nang tinggi. Bila urang handak mendapatakan makom nang labih tinggi, jar sidin, maka tinggalakan nang mubah-mubah. Berarti gawiannya beredar antara sunat lawan wajib. Gawiannya beredar antara sunnah dan wajib. Kaya apa ngitu yo? Kawa amun ada ilmunya. Amun kadada ilmunya, kada kawa. Orang nang ada ilmu itu tagawi nang haram gin jadi pahala. Oh, kaya apa ngitu jar? Imbah orang tadi imbah tagawi dusa langsung taubat manyasal. Nah, lalu nang tagawi nang haram tu diulahnya cambuk untuk menghindari nang haram-haram-haram selanjutnya dan diulahnya sebagai semangat untuk selalu bertaubah kepada Allah, dan dengan tagawi dusa tadi inya kadada hati tadi asa baik pada orang lain. Nah, itu kalo. Nah, ini urang nang bailmu. Mun urang kada bailmu, manggawi nang wajib gin bisa kada bapahala, bahkan bisa badusa. Kaya apa jar? Sembahyang inya kada ikhlas, kan kada bapahala. Habis itu pulangan sombong pulangannya dengan sembahyangnya tadi. Sombong pulangan dengan ibadah nang inya gawi tadi. Nah, ini hujungnya ya kaya iblis. Ya kah? Nah, maka ilmu untuk memberesihi hati itu sangat-sangat perlu dan wajib untuk kita tuntut. Maka ada di antara ulama-ulama sangat-sangat maitihi gerak-gerik sidin dalam perbuatan sehari-hari. Maka maninggalakan nang mubah. Banyak ai perkara nang mubah-mubah tadi, tapi kalau diniati untuk ibadah dan akhirah, itu menjadi sunat, ya kah, Gus Roni? Ya kah, Bang Lipin? Contoh apa, Gus Roni, nang mubah? Contohnya apa? Makan. Apa lagi, Bang Lipin? Contoh nang mubah apa? Hah? Contoh nang mubah. Sahaja aku makan untuk menjaga kesehatan, untuk manguatakan tubuh dan badan agar kawa baibadah lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi nyaman tak? Ya kah? Sahajaku makan ini untuk kebaikan. Seorang ni nah, bailang. Padahal makan tu sunnah, cuman ketika itu kawan nang membawa makanan, ayo kita makanan nang baimbai. Nah, niat hatinya nih tuh menolongi kawan basadaqah, mahimungi hati kawan, nah itu ngarannya bapahala. Mun orang nang mubah ni kada ilmunya, kawan umpat makan, umpat jua baparak, urang kada manawari, iwak kawan diambil badahulu. Pina memberi kapingin ja langsung mangacau ka piring kawan. Anu, kenapa ikam mangacau ja? Kaya di Arab jua ja satu piring, bahapal, itu talam. Mun tahu kawan nukar anu nasi samin, ya kan? Diambilnya. Nah, ini ngarannya luput kalo. Pokoknya bila luput kada kana, ya lah Bang Levin. Hah? Landu ya lah. Luput gitu. Pokoknya bila luput berarti Guru Saroni kada kana, ya kalo. Nah, mana hakunnya kana lawan luput itu, Bar? Hakun mana? Tergantung. Mun tawak urang hakun kana, hakun luput. Ya kan? Hah? Tergantung pulang. Nah, iya dah rami bahalabiuan. Qala Sayyidi Ali Al-Marsufi rahimahullah. Ini beliau wali besar. Jadi Sayyidi Ali Al-Marsufi ini di dalam manaqib sidin, sidin ini waktu ulun belajar lawan guru, makhatamakan membaca Al-Quran sebanyak 360.000 kali. Wah, khatam Al-Quran. Kita nang jarang tagawi sembahyang wajib mulai Fatihah, Alif Lam sampai Qul a'udzu birabbin nas, ya kah? Biasalah menggawi. Misalnya subuh Alif Lam terus sampai sahataman Al-Quran. Nah, itu kita kada tagawi, ya kalo. Ha? Ada kasih nang menggawi sudah? Ayo. Guru Saroni sudah kalo. Sudah, Guru Saroni sudahnya. Nah, ban, kita kada tagawi kalo. Ulun tagawi ai. Ulun tagawi. Setiap kali sembahyang sunat ulun khatam Al-Quran dua kali. Rakaat pertama Qul ya ayyuhal kafirun ampat kali. Rakaat kedua Qul huwallahu ahad tiga kali. Dua kali khatam kalo. Salah kah? Ha, salah kah? Ada kana menyalahkan sini. Iya kah, kada kah? Jadi setiap kali sembahyang sunat ulun tuh di antara amalan ulun, bila ulun sembahyang sunnah, orang tahajud delapan rakaat, ulun sengaja rajin limpatakan jam 12. Nah, qiyamul lail itu ulun. Bilanya jam wit lah setengah 1. Bila jam waktu jam 12. Kada guring dulu ulun. Nah, jam 1 sembahyang dua rakaat nih. Sembahyang apa? Qiyamul lail. Ya kah? Tahajud boleh bilang tuh ya lah. Tapi qiyamul lail tuh. Dua rakaat. Qul ya ayyuhal kafirun empat kali. Rakaat pertama. Qul huwallahu ahad tiga kali. Guring ai. Melaran tuh dua hatam. Ya kah? Daripada bedum. Habis banyu paguruan, ya apa bedum. Ih, napa jaku parutku asa dingin. Iya jua. Nah, begayalah tapi bujuran. Kalau nah itu nah, main-main tuh namun memudarati diri atau memudarati kawan haram hukumnya. Contoh, main bedum tapi begantungan bakapit talinga. Itu haram lah. Nyakiti diri, kambing ja kada hakun, kucing ja kada hakun. Nang nyaman tuh kayak ini lah, main, main ngapa kah, main ngapa kah, ular tangga misalnya, ya lah, ini mubah nih. Siapa kalah baca Fatihah, siapa kalah baca Quran sajuz. Ayo ha, kita main malam ini. Ya lah, hakun kah? Pokoknya siapa kalah kita main ular tangga nah, ya lah. Pokoknya siapa kalah baca Quran sajuz. Nah, hakun kah? Nah, nyata menyarah sudah. Aku nak maulah permainan begaris kira kata nah. Anu, kalau bahari main catur tuh ngarannya main begepit kah? Nah, tuh ja nang aku bisa begepit tuh paling nyaman. Pokoknya bila tegepit atau menggepit, bila tegepit kalah ya kalo, lawan melingkang. Amun ulun alhamdulillah becatur, bedum, berimi, beguplah tuh kada bisa. Apalagi slot. Mungkinnya aplikasinya aja kadada. Allahu Akbar. Makanya kada mau bisa ulun. Kada mau, kadada jiwanya. Alhamdulillah lah. Allahu Akbar. Napakah? Artinya ada kekurangannya kalo, maunjun kada mau kana, baingu patin dihentup apa tuh, barang-barang, baingu hayam dihentup sawa, bagaduhan mutur dibunguli kawan. Ya kan? Sudah ai, tarima ai. Nah, pang. Nah, jadi kaya tadi barang, ya kalo kaya tadi barang. Jadi apalagi sembahyang, sembahyang apa tuh, sembahyang wajib. Nah, kita padahal nyaman leh baquran. Nah, boleh aja nih, misalnya HP lo. Nah, jadi kan bila sudah berdiri ambil baca atau nukar Quran salat ngarannya gonal, anu. Nah, kalau kita jadi di Langgar Guru Muhyar, nah, lah. Nah, di muka Quran salat ngarannya. Nah, itu nyaman balik baca, ya kan? Sampai sakhataman, bagus benar tuh diamalakan. Amun sarakaat sakhataman kada tuntung jua. Bisa ya lah, mangira-ngira dah. Begini. Wala yasihhu li muridin di sini. Kada sah bagi seorang murid. Murid itu adalah orang nang menghendaki menuju kepada ma'rifatullah. Qadamun, qadam ini adalah kedudukan. Kalau guru, apa ngarannya, maarti qadam tu maqam nang ada dalam hati. Bahasa kita ini, kada sah orang itu mendapatkan maqam di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Arti maqam, kedudukan nang, misalnya kayak ini, orang wali itu kan punya maqamat, kedudukan-kedudukan hati mereka. Ulun buka sedikit kedudukan hati nang zahir dulu. Misal, ada orang diberi Allah Ta'ala guru, nang guru tadi maijazahakan lawan muridnya, ikam jar sidin handak belajar makrifat tu untuk pemulanya ikam amalakan zikir hati. Napa guru? Allah, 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 Allah. Nah, ketika inya tadi kawa berzikir Allah, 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 Allah dalam hatinya, dia mendapatkan kedudukan di dalam hati liwat dengan kedudukan zikir hati tadi. Nang seikong pulangan zikir napas. Hu Allah, hu Allah, hu, tarik napasnya, keluar Allah. Nah, nang ini kada diulah-ulah. Tetapi dia merasakan ketika mahiut, itu kan bacaannya hu, keluar napas Allah. Di mana diambil nang hu Allah nih? Diambil dari Al-Quran. Qul huwallahu ahad. Qul huwallahu. Huwa diwakaf hu. Ya kalo? La ilaha illa hu. Makanya panjang. Hu. Hu. Itu bewakaf. Kalau kada diwakaf, huwa. Qul huwallah. Huwallah. Hu Allah. Hu Allah. Hu Allah. Nah, itu kada diulah-ulah nang kalau pang hu Allah, hu Allah. Nah, itu diulah-ulah ta. Kada ini, inya merasakan bunyi napasnya bebunyi demikian. Paham lah? Ini kedudukan jua. Kemudian lagi ada murid nang diizini ulih gurunya, ikam jalan tauhidul af'al, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Nang inya dalam hatinya melihat gawian napa nang digawi oleh makhluk dan inya sendiri, mulai dari alam shaghirnya, mulai inya bajapai. Nah, ingatnya, ini Allah nang manggarakakan. Allah nang memberi taufik hidayah inayah sehingga aku kawa membaca kitab, aku kawa memaham. Ini ilmu ada nah, ilmunya Allah. Nah, itu Allah nang memberi, ini af'al. Ada nang lewat tauhidus sifat kena, sifat tujuh atau jalan Nur Muhammad. Nah, itu kedudukan. Nang di saat itu dia punya maqam, tapi ketika inya lupa, hilanglah maqam tadi. Jadi lumbus pacul. Nah, makanya kenapa istiqamah itu khairum min alfi karamah? Salah satu termasuk daripada istiqamah nang paling rendah, kawanya, hatinya selalu dalam keadaan zikrullah atau dalam keadaan maqamnya muraqabah, diperhatikan oleh Allah, atau maqam musyahadah, atau jalan tauhidul af'al, tauhidus sifat, atau jalan Nur Muhammad. Asma lawan zat kada ulun bahas. Nah, itu. Tapi ini biizni murabbih, dengan izin murabbi gurunya, murabbinya. Mun kada izin dari guru, nah, ini bahaya kena. Bah, jadi kada sembarangan, kada orang nang beizin. Nah, kada sah ujar Sayyidi Ali Al-Marsufi, orang nang handak mendapatkan maqam di dalam hatinya, fil iradah, pada kehendak, hatta yatruka fi'lal mubahat, kecuali dia mampu meninggalkan menggawi nang mubah-mubah. Makanya ada namanya riyadhah. Arti riyadhah nitu latihan melawani hawa nafsu, meninggalakan nang manyaman-nyaman, meninggalakan nang manyamani nang dan nang nyaman-nyaman. Jadi kalau ulun melihat bagaimana perjuangan seorang salik atau murid hendak sampai kepada ma'rifatullah. Ada ulun bertemu wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umur 13 tahun, Guru Sarwani, disuruh maamalakan zikir sehari 10.000. Hah, ya, Pak. Biasalah menghitung, Bung Lepin. Kalau berzikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, 1000 tu berapa menit? Nah, bisa menghitung. Bisa menghitung. Nah, ini 10.000 sehari. Umur 13 tahun, tapi suruh berzikir 10.000. Hah, kita jangan 10.000, disuruh perguruan salawat 1000 kali sehari aja, makamnya, makam jua dapat jua, makam nih mai. Tapi makamnya wayah-wayah. Ini makamnya al-wayah wayahi. Nah, ayo 10.000 umur 13 tahun, la ilaha illallah. Nah, jadi jauh banar kita ini. Belum lagi ujian musibah. Waktu ulun mangaji kitab nini nih, mangaji kitab nini, kurang lebih umur 15 tahunan kalau kada salah khilaf. Itu kawan seperjuangan nang mangaji itu tebentai, banyak nang tebentai. Apa? Balanya. Nang seikung tebentai, ya Allah, kaya apa aku nih? Kada beduit lalu. Jadi inya makan itu diberi kawan beres, kada beiwak. Hah? Kadang inya makan mie aja. Kadang kala kadada beres, kadada iwak, ulun melihat inya makan tuh ada kalau wadai Marie kah nang bebungkus nang Marie susu tuh. Nah, biasa lah. Susu Marie kah, Marie susu kah? Hah? Marie susu. Ngapa ngarannya? Hah? Nah, nang babungkus ngitu. Jadi inya baisukan dua, tangah hari dua, jadi sabungkus tu kawa tangah dua hari. Isi berapa kita ya? Nang kaya ini bungkusnya. Itu kan mangajinya, nya urang Liang Anggang mangaji di Nagara. Kadang ada nang menangis di bantai, ada nang saikung karindangan, heeh, karindangan nang binian. Dimarahi, duitnya dada. Ah, tebantai. Ya Allah. Nah, imbah itu pulang kan sudah sama-sama cinta banar. Harau kawin ke lain biniannya. Nah, malah. Jadi ujar kawan harau aja. Harau padih pada sangkadi aja. Hah, tebantai, enak gilanya aja kada lagi nya. Hah. Nang saikung pulangan, hakun bininya menerima. Berapa jujurannya? Ujar bebiniannya, yang penting jangan memberatkan pian dan tidak merendahkan ulun. Waya, ujar lakinya, ikam sudah rendah awak. Akhirnya nih hakun bininya nih menerima kawin. Bah, jar nang kawan nyaman am kawin. Sakalinya imbah kawin sebulan minik muha minai. Minik jua. Nah, rasa tarabah kada baju. Kenapa? Aku nih begawi ngapa aku aja. Saraba luput gawian. Salah jua. Jadi macam-macam tuh pada waktu itu. Ada nang kering. Ujiannya ya Allah. Jadi nang mana kuat, alhamdulillah. Nang kada kuat, lamah pang sudah. Itu pang. Waktu mengaji kitab ini tak, ini waktu itu dianggap guru masih kitab nang zahir, belum lagi diajarakan makrifah. Nah, ini aja nah kita nah, watrukil mubahat talaban. Nah, meninggalkan nang mubah ini aja kita, ya Allah, Rahman. Makanya bilanya sabar. La ilaha illallah. Ya, guru membaca itu ada wa yuj'alu makanu kulli mubahin, ada jua wa yaj'alu makana kulli mubahin. Abdul mana guru sarune? Nah, bacanya majhul kah ma'rab kah? Hah? Ma'rab. Nah, jadi guru membaca dua nih, Pak. Karena di situ cakanya ada huruf jar afdal yuj'al, ya kah? Wa yaj'alu, dan dia menjadikan si murid tadi, makana kulli mubah, akan tempat tiap-tiap nang mubah. Nah, tarkahu ma'muran syar'iyyan. Nah, akan meninggalkannya nang diperintah secara syar'iyah min mandubin au aula, daripada gawian-gawian nang disunnahakan atau khilaful aula. Nah, artinya apa? Au aula atau yang lebih afdal, ya lah. Maaf nah, salah. Mafhumnya kayak ini aja nah. Dia menjadikan gawian-gawian mubah itu menjadi gawian sunnah atau gawian nang afdal. Bisa inya dengan berkah ilmunya. Dengan berkah ilmu, makanya perlu. Makanya orang beilmu ini pian hari-hari behinaknya gin pahala, guringnya gin pahala, masuk WC bepahalanya, duduk di warung bepahalanya. Orang duduk di atas jembatan bedosa, inya beilmu duduk di atas jembatan ini bepahala. Ini apa caranya? Hah? Melihat orang nang buka aurat sakalihatan bekulingnya, ya Allah, berikan dia petunjuk, ya Allah, beri dia hidayahmu, ya Allah, agar inya menjadi orang yang menutup aurat. Nah, itu. Jadi apa nang lihatnya mendoakan inya dan bersyukur inya. Melihat orang nang menggawi maksiat, alhamdulillah ya Allah, pian kada takdirkan ulun menjadi orang maksiat, dan istiqamahkan ulun ya Allah. Nah, pahala tarus. Ini kayak apa? Jadi maksiat dalam taat. Allah, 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 Allah. Nah, mudahan kita diberi petunjuk oleh Allah. Wa yajtanibul mubaha ka'annahu manhiyun anhu karahata tanzih. Dan dia meninggalkan nang mubah seolah-olah itu gawian nang mubah itu adalah perkara yang ditegah sebagai karah tanzih. Untuk mensucikan dirinya. Karah tanzih ini terjemahnya apa sebenarnya, Gus? Hah? Makruh yang suci sementara ini ya lah. Nah, makruh aja. Ada kan karahah lit tahrim, ya kah? Ada makruh nang haram, ada nang makruh karahah. Nah, kayak ini. Nya kadang dalam Quran dan hadis itu ada lapas nahi, tapi nahinya itu bukan litahrim. Nahinya itu semata-mata makruh biasa aja ya, karena tanzih ini maksudnya. Contoh, ada hadis Nabi nang menyuruh kita jangan mengawini karabat, karabat dekat. Jar Nabi jangan mengawini. Ya, coba cari sini. Itu ada tak? Nah, wala apa tuh? Karibah tuh ujungnya. Nah, karena itu jadi hadis itu bukan litahrim, tapi makruh aja menurut imam yang lain. Jadi bila ditinggalakan dapat pahala. Ujar Imam Syafi'i. Contoh, jangan mengawini keluarga itu ngapa? Jangan mengawini sapupu sakali. Kawin sapupu sakali itu hukumnya makruh. Kalau sapupu dua kali itu jauh, kada keluarga dekat. Nah, jadi sapupu sakali itu keluarga dekat lagi. Boleh kawin, batal wudu, tapi hukumnya makruh. Kenapa? Karena parak lagi nasabnya. Di situ ujar ulama bisa mengurangi syahwah dan mengakibatkan anak tadi kurang cerdas. Dan diteliti ulun bapandir lawan bagian dokter, orang kawin sapupu sakali, mun kawa anak jangan labih pada tiga. Karena bila anaknya nang kaampat, lima, anam, itu berpotensi bisa mempunyai penyakit keterbelakangan mental atau ujar urang bahari sakilu kurang saon. Nah, pahamlah bar. Nah, sakilu kurang saon. Entah tah. Nah, itu ulun bapandir lawan dokter lalakian, bininya dokter, kepala dinas kesehatan pulangan, lakinya dokter. Jun berapa dok anak? Tiga, kami kawin sepupu sekali Pak Ustadz ai, guru ai jar. Jadi kami kada handak anak labih pada tiga. Dan sesuai hadisnya Nabi. Apa lah? Mana bacanya? La tankihu qarabatal wala qarabatal qaribah fa inna, nah, fa innal walada yukhlaqu dawiyan. Jangan kalian menikahi keluarga dekat, ya lah. Qarabatal qaribah, yaitu sepupu sekali maksudnya entah. Nah, ini jangan dipahami kena itu anunya. Oh, dua kali boleh. Makruh tuh di dalam syarah hadis tuh kalau itihi. Kemudian karena itu jar Nabi menyebabkan anak tadi bawiyan, lemah. Nah, anaknya lemah. Anaknya kurang. Makanya jar guru di Nagara adatnya kawin besepupu. Banyak banar tak? Nah, makanya sampai di sini urang Nagara maulah dapur aja, maulah kapal, ya kah? Kada begaya nitu. Maksudnya apa? Maksudnya apa? Di situ tadi yang dibahas bukan karahah litahrim, bukan nahinya haram, tapi makruh ya. Nah, mana sudah takawin, ya sudah ya. Nah, pang nikmati ai. Kalau pang bulik, umanya, umanya, ujar guru jaka kawin sapupu sakali ngitu makruh, mbah pang, aku handak ai nah baasa. Ujar nang bini, ikam handak jadi walid kah? Salah nih tak. Kenapa orang Nagara tu katuju kawin sapupu sakali? Karena manguatakan dan saking akrab dan akurnya bahari urang Nagara lawan kaluarga. Nah, itu. Jadi bukan sembarangan jua. Urang Nagara tu besepupu kawin, besepupu kawin tu ngapa? Manguatakan hubungan keluarga. Bahkan itu di kampung Tambangan tuh. Muhaimin bener, tak kasini kawin. Amin lah. Urang Tambangan tu aku nih Muhaimin. Kawin tu betatai rumah sa-RT, beseberangan bahari tatian, seberangan kartak, ya kah, Min? Ya, kita hitung, Min ai. Ikam hitung ha, sakampung bakula. Mulai muka gangku nang dahulu, Min. Nang rumah bakandang tu, Min. Sakampung kawin, ya kah? Nang di belakang pulangan, Min. Ya kah? Sakampung pulang. Nang di muka rumah ko, sakampung pulang. Mama ikam, abah ikam, Min, sakampung kada kawin? Hah? Sakampung jua. Nah, belakangnya pulang, belakang rumahnya Mama Himin nang bedagang di pasar, Min, sakampung kada? Sakampung pulang. Tarik pulang ke belakang, sakampung pulang. Tarik pulang ke belakang, sakampung pulang. Barat RT aja. Tarik pulang ke belakang, tajauh sedikit untuk bus gitu. Ya kah? Min lah. Sebelahnya pulangan, tarik pulangan. Nah, itu buhan Tambangan tuh. Jadi kawin tuh nya se-RT, dua RT. Ya kah? Nah, jadi jar Nabi ya kayak tadi. Jadi nang makruh ditinggalakan. Jadi afdal kawin tuh apa? Dua kali afdal. Nah, karabat ba'id nang jauh tuh. Afdal apa dua kali? Apa lagi? Nah, kalau ayo mau lipin aja. Ih, sadang ya dah kawin ya. Iska keluar jua sudah. Pokoknya datangi bebiniannya Pangulu Ipin ai. I love you berinting. Berapa jujurannya? Ujar Pangulu Ipin, aku kada kawa menjujur. Nah, iskaku simpani. Wah, ujar bininya minjem KTP, harau pinjul. Ah, bagaya. Allahu Akbar. Jadi apa tadi? Orang-orang Nagara tuh kayak itunya parak. Nah, aneh. Karena cerdasnya anak itu tergantung bagaimana produksinya. Nah, nang hilang jua di Nagara lah. Ini nang hilang nih. Kayak kenapa ulun manguya? Mudahan, mudahan ini dipraktikakan. Bahari urang Nagara, bila anak tuan guru, nang maambilnya itu anak tuan guru jua, bawarang. Itu bahari. Nah, kita. Makanya arwah Ayah Mat Nur mintuha sidin alim. Arwah Ayah Jamni mintuha sidin alim. Nah, itu tuh bawarang guru pada guru, guru, guru. Arwah Ayah Halil pengasuh Al-Ikhlas mintuha sidin alim. Nah, tuh. Jadi tradisi keilmuan terjaga bahari. Muallim yang lain ada kan muallim alim jua, ya kan? Kemudian itu nang bahari. Wahini pang ada, ada, ada. Ya kalo. Nah, itu perlu dilestarikan. Artinya tolabah kawin lawan tolabah. Surugi Tuan kawin lawan bini sidin tuh murid, Syekh Ismail kawin dengan murid Surugi Tuan, anak angkat, alim. Bininya Syekh Ismail tuh alimah, waliyah. Hah? Siapa nang menjodohkan? Surugi Tuan menjodohkan. Nah. Mun kaya itu ja Pangulu Ipin, aku mancari anak tuan guru barang. Oh. Anu, Pangulu Ipin ai, anak Guru Sarwani bibinian. Aku madahi banar ai. Iya kalo, hati-hati kam. Anu, ujar ketua MUI, anu, awan anak Pangulu Sarwani, eh, Guru Sarwani, aku kada menyuruh, aku madahakan anak Guru Sarwani. Nah, ngapa jadi kata-kata kok? Nah, ijai bahiri jua, mau kiam jai. Aku madahakan banar aja, anak Guru Sarwani. Nah, kada menyuruh ikam pina anak Guru Sarwani. Kecuali ikam manuruti Guru Saman Mulia. Kawan jadi min. Nah, itu cari kawan aja nang tuha sini siapa? Ya kah? Nah, itu, boh. Bagagayaan aja jangan terlalu tegang. Allah. Jadi kita nih kalau sudah membaca pak nini, jadi kena pas pintangan makan beniat, kena pas pintangan guring beniat, pas pintangan maambil HP misalnya maitihi yang mubah-mubah atau ilmu, nah bisa niatnya apa, berjalan niatnya apa. Nah, jadi kan dengan husnun niyah, bagusnya niyah itu bagus jua amal ibadah kita. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Memang kalau mengaji tasawuf ni pian, uma aja, berat banar ya. Asa kada sanggup ja. Jalani ai. Kita ini kadang kala menyerah sebelum berperang. Ya kah? Itihi perjuangan para nabi-nabi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Musa kada menyerah ketika di belakang Fir'aun, di muka lautan, kada menyerah Nabi Musa. Ya kah? Nabi Yunus ketika dalam perut ikan, menyerah kah sidin? Kada menyerah. Tadi ujar pahlawan itu apa? Haram menyerah waja sampai kaputing. Delesan hangit, ya kah? Ada ini kata-kata itu disalahakan. Delesan maksiat, delesan hangit, aku kada menyerah. Oh, sekali ini pakai delesan maksiat. Pas jua hangit. Ya kan, orang dalam ibadah. Nah, kalau orang-orang Jawa pian tirakahnya itu, ya Allah, kada sanggup kita. Masya Allah. Inya mun kada tuntung hanya ampih. Orang 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun inya tirakat tuh kada gagampangan pian. Kita salah kadang, salah. Nah, jadi gawian-gawian kita ini sebenarnya baik barataan kalau didasari dengan ilmu dan niat yang baik. Tetapi setiap maqam, setiap kedudukan di sisi Allah itu pasti ada risiko yang kita hadapi. Setiap ibadah itu pasti ada nang kada nyaman. Kenapa? Karena ibadah itu berlawanan dengan nafsu kita. Ibadah itu berlawanan dengan kehendak syaitan dan iblis. Mau kada mau pasti kada nyaman. Bisa kisah. Teruslah. Terus kah? Jelas. Nah, itu dah. Setiap nang kada nyaman itu pasti nafsu kita berlawanan. Tapi setiap nang nyaman, nafsu mendukung. Contoh, makan baacan, padasnya iya aja. Tahu ai padas, tapi tetap manculit. Paham lah? Itu nafsu dah. Padasnya iya aja. Tahu ai barukuk nitu maulah kesehatan terganggu, ya kalo? Tahu ai, tapi nyaman. Ya kah? Tahu ai, tahu ai. Tapi, nah, ya bahari ulun ingat banar. Waktu zaman rami udung-udung nang besepida batulisan, tahu ai lapah tapi rami. Nah, itu tuh. Nah, lalu kaya apa sakira kita tarami lawan Allah Ta'ala? Nah, minta lawan Allah Ta'ala. Yang penting kawa ada amal ibadah nang istiqamah. Nah, situ dulu lah. Anu, ini pemanasan lagi. Nah, maaf lah terlambat kita mulainya karena ada tugas-tugas. Nah, doakan ulun. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sirrul Fatihah.